Idan so arii ka ma o jaɓɓaaki ma, ɗun naa problème. So o jaɓanaali ma, ɗun naa problème. Ka aranu, jooni non anndinii mo hiɗa yiɗi ɗun. Ko ɗun waɗi haray bee muɲal ngal heɓoo haa heɓaa mo faalaɗaa on ka suudu maa. Ne'iraa mo seeɗa seeɗa. Misal, si tawii naa wowtuɗo jaɓɓagol, a hewtii o jaɓɓaaki ma. Si a hewtii ka dambugal tan naatu. Docteur maakani en ɗaane ka noddugol ka. Ngol ɗoo laawol, naa yo a noddir mo wa si a newɗinay woni. A noddiray woni si ko problème waɗi. Fatumata. Hi, ar ko ɗun waɗi. Arii ɗoo. So o hewtii fonta junngo ngen, soppanin ɗoo. A wolay ɗun tun. O anndi taho ka o wonnoo ɗon du, e ka yaltituɗaa ɗon, anndi naa gootun, nden diwannde ɗon ittay kala ko wonnoo ka ɓernde gaa hella, ko o nani, maa ko o yi'i e worɓe go'o. Ka wi'uɗaa ɗon soppanin ɗoo, a wolay ɗun tun o moosa. Tawi mo hersi, mo maapi ko honno waɗata ɗun, ko hulnoo ɗoo ari, o tawi e jaka naa ko huletee. Idan fonta junngo ngon. So o ndaari o tawi no gasa ko doyi o nanngirta. Naa fus. Si a salminii mo, ƴettu saaku maa on wakkinaa mo. Wakkoɗaa mo, naaton. Wi'a, "Moodi, mi weltanike Alla arsikuɗo lan jiwo finuɗo. O jaɓɓoto moodi makko, o jaɓana mo. Janngo si a arii, o haynike ma, o habboto haa noddaa mo." Ko fii mo anndi si o yahaali a nodday mo. O yahay ka o yahata. O yahay o jaɓɓo ma, o jaɓane ka, haray mo dummini ka himo jalde. Mo jalde ko feƴƴunoo hanki ko, anndi tawi woni ko honɗun feƴƴunoo hanki. Idan a heɓii jaɓɓotooɗo, a heɓii jaɓanoowo, kono ko ɓay a muɲɲike. O anndi ɗun ɗoo no wele, hannde kadi o habbotaako. Si tawii o ari, a naatii ka suudu, o ɓannanii ma soƴƴaade. Ko yo on soƴƴu. Inna ar ɲaami. So wi'aa min mi soƴƴiino, inna min ka soƴƴuɗaa ɗon mi haari. O wakkilotaako e ɓamaandi makko ndin. Waltu. Idan, o tawa bee o ɓadoo. So o ɓattike, inna nokkiiɗo mi ndaara si ɗa anndi ittiri reedu an ndun. Nokkanin ɗo mi ndaara. Etii ɗo. Idan, haray himo kirɗa, himo ugginiigo, himo hersi, kono himo jalde ka nder ɓernde, himo welti, himo wi'a, "Eppa, mi yetti Alla ko okki lan sifa o." Ka nder ɓernde ko ɗun o woni wowlude. O wowlantaa ma ka kene, ko feere mo hersi. Mo huli wota wi'u, "He, hiɗa jiñi fii an, maa hiɗa wembi fii an." O maray ɗun ɗon ka nder ɓernde, haray mo welti, o nokka. Idan, an hiɗa faalaa longineede ka. Ta habbo himo waɗi ka arano. Mettanay mo fii, haray mo hersi. No gasa o sikkay so o jonnii ma, a jaɓataa. No woodi woɓɓe hay ɓeyngu maɓɓe meemi gosordu ndun, ndun ɗon haykete wondu soode. Idan, ko honno o ƴettirta o maɗɗini ka hunduko ko junngo makko? Idan mettanay mo fii, bee hollaa mo a aɲaa batte makko. Ndaaru ka ɓuri tekkirde ɗon, ka maafe, liƴƴi si ko ɗun waɗaa ton, si ko teewu, si a waɗay suu maa a waɗataa, almuhim mooɓindir ko welni ɲiiri ndin kon fow nokkaa sayre yeɗɗunde. Si a inni a longinay mo, o maafoto, o townay heɲa junngo ngon fii yo o jaɓu, hara ko kanko maɗɗani hoore makko. Ka aranun so o wi'i o jaɓay fankubude, jonnu mo. No o jonnirɗaa mo nokku wonde goo kadi ɓanta. Anndi o jogotaako caaƴe ɗiɗi nde wootere. O tawi bee uddita hunduko. So o udditi hunduko on, a longinii mo nde wootere, a longinii mo ɗimmun, tammun ɗun ko kanko longini. A heɓii longinoowo ka a heɓaali? A heɓii longinoowo. Idan kono bee o annda e maa wondema hiɗa hatojini e ɗun ɗon. Ɗoo ko honɗun mi faandi ko wondema bee muɲɲoɗaa haa ne'aa mo e hoore ko faalaɗaa. Hiɗa faalaa no tawa e haqqeeji ɗin, on ɗiɗo non mo bee yo parano oya. Ɓe maakunu nan no woodi, ɓe maakaali fow, ɓe accu fii ka foofuɓe ɓen, anndi lowe goo e seraaje ɗen ko accani foofuɓe ɓen heɓa no ɓe remira ɗon, ɓe holla doole. Ka, idan no tawa e mun, mo bee e mon yo parano oya. Ko kaftaan, ko puuto, ko ɗun ɗoo e ɗun too, yahu ɗaɓɓa. Si tawii wonii hiɗa tijji, si a ɓornike pantalon, a waɗii chemise, a barayike, o weltoto, yahu ɗaɓɓa ɗun addora. Si a lootike haa gasi, o yaltinante kaftaan no woowiri non ko ɓornetee kon. Yaha ƴettoyaa to ɗun ɗon, ɓornoɗaa haa moƴƴa, barayoɗaa haa moƴƴa, ara yaltita. A wi'a, "Enen, min e ministre kaari, ko honɗun wi'uɗaa ɗon?" O jalay haa o waalo ka leydi. Hara ko fii honɗun haa hannde o yaali ka barayiɗaa, maa ka waɗɗaa suliyewal, ko anndir maa ko Ko Dubai wal. Idan ka waɗɗaa ɗum ɗo o, o weltoto. Ka o weltotaako. Idan ka ɗum ɗo waɗi o, kanko kadi o ɗaɓɓitay jooni, himo mari ton conci go'o, ɗi tawata hari himo joginoo ɗi ka mawɓe makko ɓe ko seeɗaaji ko o addorta no gasa naa fow. Si feƴƴi nde ñande o ina jooni, ɗo teelan ka amen. No woodi ko o mari ton. Ko wownoo ɓornaade, o anndi ɓay hiɗa yiɗi paraneede, o yahana wadda. Maa si tawii himo mari mbuuɗi, o soodoyee, o adda. Parano mo tun. Kan kadi o paroto jooni. O parike, ko ɓuri kaanude kon, ko o paranaade ma ronka wiide no laba. Hay si labaaka, wi'u, "La hawla wala quwwata illa billah." E ene, ki ngari ɗo fof, kon to marnoɗaa ɗum? Ko fii ñande mi yaano ƴamugol Mariama Rasiba kii ɗo. Almuhim, o weltoto. Allah subhanahu wa ta'ala himo waɗi ɗo ko wowlataa kon. Hay si wonaa goonga, si ko fii weltingol ma, a nanngitirtaa. Ɗo ko misal jonnuɗen, muñal e jikku moƴƴo ko heɓataa kon, heɓaa sonnaajo mo faalaɗaa on. Hara kanko e ɓeya sifeteeɓe to ka moƴƴuɓe, ka saalihaatuɓe ɓe maakani en, o wonay ka hoore laawol. Hay si timmaali, haray ko ŋakki kon ko seeɗa, no weli muññaade ka.